Naiyuswat iti Rehiyon Cordillera ti Baro awagas iti implementasyon ti kapit bisig laban sa kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery and Social Services ti DSWD amang patipkerpay iti community resilience kontra iti epekto ti kalamidad. Detalye ipaay ni Jezryl Khate Lapizar. Ado dagiti komunidad ang mapapaduruas kan mapaspasaya at ti KALAHI-CIDSS Program ti Department of Social Welfare and Development iti Rehiyon Cordillera. Manipod iti pan nakarugi na daytoy iti 2003, dumano na iti 94% uno 70 manipod iti 70 nga ili kan syudad ti Rehiyon ti nagbalin asakop ti programa. Babaan iti KALAHI-CIDSS maipapaayan ti oportunidad dagiti komunidad a mairaman kadagiti panagduras iti lugar da no sa dino dagitoy ti mangbigbig kadagiti kangrunaan a kasapulan da. Agplano para iti daytoy mangimplementar ken mangilipas. Itatawan na ilukat ti Baro a modality ken component ti programa a panahon ng pagkilos Philippine Community Resilience Project. Babaan iti daytoy mapapigsa ken maisagana dagiti komunidad ti rehiyon kontra kadagiti epekto ti pabaliw-baliw a panahon ken kastamot kadagiti kalamidad. Every season is a typhoon season. So yun po yung nakita ng program. That's why we conceptualize this to build community resilience para kahit sila po ay maapektuhan itong mga shocks and disaster, they would be able to cope and makabangon po ulit. Sumagmamano kadagiti umuna asakop ti proyekto ti talo a munisipyo ti Abra ken Apayao, ken 2 a munisipyo ti Benguet ken Mountain Province. Napili dagitoy babaan iti main criteria a poverty incidents dagiti munisipyo. Sobrang napakaswerte po namin. Sobrang napakaswerte. Kahit na po na ang basehan ay yung poverty incidents daw. Pero nonetheless, 3 lang po kami napili sa Abra. Napakalaking bagay po sa amin yan. Sigunmat iti ahensya, iti panagtitinulong dagiti umili ti mes a komunidad ken suporta ti programa, manamnama a manayunan ti abilidad da maipapan iti disaster risk reduction and management, babaen iti panaypasigurado a makatulong iti community resilience dagiti proyekto a maaramid. Nupay kasta na ipatang ti kinapatag ti koordinasyon kan panagkaykaysa dagiti komunidad, lokal a gobyerno kan nagduduma a sektor tapno maipasigurado ti epektibo nga implementasyon ti programa iti intero a rehiyon Cordillera. We want this as a movement really na to address the risk of disaster and climate change para siguruduhin natin na magiging continuous yung ating development at sustainable yung ating mga projects na i-implement. Sumagmamano kadagiti kangrunaan a sub-projects a nailipas babaen ti KALAHI-CIDSS iti rehiyon dagiti kalsada, water system, footpath, flood mitigation ken daddu mapay. Jezryl Khate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.